Tervist, mina olen Illar Kohv Viinavalt. Täna on 10. august aastal 2018. Täna ma olen juba 52-aastane. Eile oli 9. august, eile oli mul 52. sünnipäev. Nii et ma näitaks ka seda kingitusi, mida head inimesed on siis nagu mulle kinkinud. Nii et suksed rahvaello sellised pommid. Siis on selline ilus assorti karp, mis mulle kinkiti. Siis on selline joogikene, mis on selline Kalevi šokolaadikene ja ka kaart on isegi ühe tead inimeselt olemas sõnaga. Nii et kuidas ma siis ütlen, et kingitusi natukene ikka on, aga samas ma ikka sünnipäeva ei pidanud. Et noh, mis sa siin ikka pead, et mulle selleks peod eriti ei meeldi ja pole ka mingi eriti tähtis sünnipäev, et kui nüüd 55 või 60 tuleb, et no siis on juba sukkene ümmargusemad numbrid, aga see on lihtsalt sukkene tavaline, et aga on häid sõpru, häid inimesi, kes meeles peavad ja kingitusi teevad ja nii, et tänud kõikile neile ja samuti ka Facebooki kaudu tuli mulile hulga õnnesoove ja õnnitlasi häid soove, nii et päris mitmed sajad tulid kokku, kuigi mul on üle 3000 sõbra ja sõnaga, et aga noh, eks kõigile tervituse tänud, kes mind õnnitlesid ja sõnaga, kes meeles pidasid, kes lugu pidasid ja sõnaga, et noh, kes ei taha õnnitleda ja lugu pidada, noh, siis märgud siis tahku ja pole mul minul tõtse vasku mitte midagi, nii et eks elu niimoodi on, et on näid inimesi, on ka teissugused, nii et ja siis ei ole justkui nagu muud öelda, et ilm oli sõkkene ilus ja palav ja nii et sõkkene suvin ilm ja mis meile tegi, neile olen kodus ja käisin Tiiru Jõesus ära, sain ühe paki kätte, mis ma olin tellinud sõnaga ja siis õhtul käisin veel nagu kela peal, siis üks asja oli juba korda ajada seal natukene ja noh, nii see päevake nagu möödus, et aga noh, minu ost lehtedes ei ole nagu selle kohta midagi on see sünnipäevast, aga noh, need lehed on ju kõik ühekülgsed, nii et nad ühte samma möga nad toksivad kogu aeg, aga kas osa rahvast on sellised jopud või lihtsalt veidrikud ja sõnaga, et tellivad ja loevad sellised möga, mis midagi väärt ei ole, et noh, õnneks mina enda hulka ei kuulu. Nii et jah, et selline sünnipäev siis oli minul, mina olen Illar Kohv Viinavalt, nägemist.